Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zi 21 tingkum kum 2024, naimik mai hechu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Zai namai gene a gu Zeme mâ ngka pi hechi da pime leine ze comment section ge comment tew kam gai ra hangge baudime je kiam gai de lei. Namai hechu gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze Indiaram kedei gu capital Delhi High Courtme ne sa ze, mpuimi du mpeumi du kû mei rabe ting ge merasi keli ra lei, dezai nane affidavit teseu leusi ze pei ra nang gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna ting ge mpeumi du du zai mpuimi du du kû mei rabe ting ge mpeumi ne ra mei nung ne mpuimi ne ra mei penui je nchi chi ne merasi keli ra hangge tewchibe ziegene aibe ramme je tew ngga ra hanggene Delhi High Courtme ne penui ne rezie kachibe teleu gai ze chunane mpuimi du mpeumi du merasi zai kû mei rabe ting ge merasi keli ra lei, dezai nane affidavit zai teseu leusi ze bam sing ra zai penui du pei gai ra nang sing gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime ne tattibe tingkum kum 2023 kum ge Chandrayaan 3 mission launch tew gaibe ze success ngau lube chang ge ngai ta di ze bam de lei. Kane leuse du chunane aize Chandrayaan 3 mission zai Chandrayaan 3 ze South Pole ge ze pata ze tewchu zai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Chandrayaan 3 ge lander kai gaibe ze chuna ria kechangbe du mâ du sia mak rei zai aize lander ze peting ketiebe wang dai rabe tingkum tingkum ge du aize petâ pengeu ze kuai kuai ne leuse du tew ze bam gu lei ze ISRO chief ne sa gai dai de lei ze kacheu lei. Keriekeu zi 25 mai dezaine France kedei gu rezie tei ze bamme peu pe zi Emmanuel Macron benai Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi Rajasthan State gene penai ze keke ze ngau hedau zai keke ze hedau gu lei ze kacheu de lei. Zai chige penai a keriekeu zi 25 mai dezaine hedau gai lube chang chipau chai mai dezaine keriekeu zi 26 Republic Day 26 January mai dezaine Indiaram kedei gu capital Delhi ge chige program bambe ge ze Chief Guest ze France kedei gu rezie tei ze bamme peu Emmanuel Macron ne chang gai gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 gu ge ze. Naikum tingkum kum 2024 kum gu Prime Minister National Award for Children me hangge keto hî pei rabe gu ze elan ze tew nchi chiak che tew gai nde lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge Prime Minister National Award for Children mina poine hangkereu sekuime du keto hî ze pei gu lei ze acheu zai aize keto hî ze Indiaram kedei ge rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu, Indiaram kedei gu President pui ne pei gu lei ze kacheu de lei. Mâ kakemetme zai mâchi kemime ne sa ze anui tingmuî zeibe hî ge memang pibe zane mâ du peruangki gabe lei. Kane leuse du tingna hî ge anui mâ ningbe zai tingna hî ge anui memang pibe zane mi hangge du i kesang zai chirunmak che mepei ta du tew kesang zai mikuak hangge du i kakesang kau lei ze kacheu de lei. Tingna hî ge memang pibe ngkau lau ze mina kekieme ne aige question zai achu neu dau dui lei. Dadege tingna hî memang pi ra kacheube ze anui tingna hî ge anui imagination tewbe ze mepei hangge ze i kakesang kau lei ze kacheu de lei. Samrekum gene metai ge gari ga ze bam leuse du metai ge gari nung ga bam leu na zai chirunmak che heki kibe zai anui hela hela teki ra ngau chang lakbe ning chang lakbe bam ramme anui mi gu imagination anui mâ ning nchuk tat tibe luge chigum ningbe ze mepei hangge i kakesang kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui mâ kesiabe ning mak ge kedeirei ge lungtua lung ndi ra hangge imagination ze ki kibe tew gai dezaine nang chipau lui gene nang kering ting ge heta ze tewtat ku lei ze mâchi kemime zai mâ kemetme mâchi kemeume ne sa de lei. Uttar Pradesh State Ayodhya ge Hindume gu heraki dika kesangbe Ram Mandir ge nchu mai dezaine Pran Pratishtha tew gu de lei. Chibe ziegene Vishwa Hindu Parishadme ne du nchu mai keriekeu zie 22 mai ge All India ge lesiki pezat kecham kechambe government gu school du, zai private school du, zai ngkau kumi pe gu lesiki kecham kechambe ramme ze chutti pei leu ne yi lei ze Vishwa Hindu Parishadme ne state governmentme zai chirunmak ze private school ge pesuitewme ramme ze penui lam gene du kisi gai de lei ze sa lei. Nchu mai dezaine Ram Mandir ge Pran Pratishtha bambe ziegene North East Assam State ge du Assam State gu Chief Minister tew ze bambe peu Doctor Himanta Biswa Sarma ne keriekeu zie 22 mai ge half class tei ra hangge rang gai zai chirunmak ze Tripura State Agartala ge du half class tei ra hangge Tripura State gu Chief Minister ne rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane nchu mai ge Hindume gu heraki dilangbe zai dika kesangbe Ayodhya ge ze Ram Mandir ge Pran Pratishtha gu program bambe ziegene aibe half class runne tei ra hangge penui ne tew gai de lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedei ge coronavirus herarit JN variant kachibe patbe gu case pelane 1378 Indiaram kedei ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize coronavirus herarit kesiabe JN variant ze Maharashtra State ge ze kielang lei ze cheu ze nzimai kunta kangkai medai lungki ge coronavirus herarit kachibe gene nimpat kedaibe pelane mina hang 355me ze coronavirus herarit gene nimpat kakedai de lei ze kacheu lei. Himachal Pradesh State ge lesi ketei henapoine leine hangge Himachal Pradesh State gu governmentme ne uniform kachibe ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize uniform kachibe ze naikum tingkum kum 2024 Himachal Pradesh State ge leisiki tatchu gai dezaine teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Himachal Pradesh State ge uniform kaheleibe runne mak ze leisiki tatbe hi ge heleume du rahangme du reels kateleube gum zai YouTube hangge TikTok video ramme kateleube gum ze mepei tam color ramme ze du kai mak ra zai mepum ge ti tu ze du rau mak ra zai heleume mazai tew zai keru lu ze du leisiki tat mak ra zai chirmak ze mebanchin ge nail polish kechangbe du nuk mak ra lei ze kacheu de lei. Zai mau mak ketew ze leisiki tatbe hi ge mazai tew keru mei, nail polish nuk mei, mepei tam ge gel nung kanuk mei zai chirmak ze mepum ge ti tu leisiki nung rau gai mei zebe ramme du ane school ki zai leisiki lungme gut ra hangge permission ze pei mak gu lei ze Himachal Pradesh State gu governmentme ne rezie kachibe ze leisi ketei henapoine hangge teleu gai de lei ze sa lei. Namai keriekeu zie 21 tingkum kum 2024 naimik mai hechu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai chauchau gume chuna rie kechangbe du aibe Zeme mangka channel ze subscribe tew gai mak che lamui subscribe tew kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei, haimena ze kelum de lei.